Paling menjual. Makan timuamu. Ada yang harganya. Pertama, tete halu ya, toh? Masih ada di sekam. Ri wattunta silemporang. Kenapa gitu? Pergi kan? Begitu banyak.